siab, lawv tias muaj lub npe tias Xov Khoom Loo nyob ntawm Mus Kaj Tsaim na. Nyob lub roob nyob ntawm Mus Kaj Tsaim, nyob lub xav Zev Xuj Feem na, ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Yog tias nej twg xav tuaj xauj no los ho noog kuv, kuv ho qhia na. Kuv thaij me ntsis rau peb sawv daws tau pom na. No na, tom no ces peb tuaj ci qaib na. Tam sim no kuv thiab kuv tus tij laug thiab tus niam tij thiab tus txiv ntxawm na, peb plaub leeg thiab peb coj ib tug tij laug coj ib tug me nyuam tuaj thiab peb tsib leeg na. Lub roob ntawm no kho siab tshaj plaws, xws li tuaj leej tuaj saum no mas kho siab tshaj na. Ho rov nrag hauv no yog heev liaj na, rov nrag no mas yog Hmoob ua liaj ua teb na. Lub sij hawm no mas qhuav tshaj plaws, tsis muaj dej ua tsis tau liaj na, ib txhia ces ua tag ib txhia, ua tsis tau tas ces tshuav ib txhia na. Kuv thaij rau peb sawv daws tau pom no na. Yog nrag lub hav liaj kuv tham rau nej na. Ib txhia ces ua tag ib txhia tab tom ua tsis tau cog na. Tab tom ua tsis tau haiv tas na, tsis muaj dej na. Qhuav tshaj plaws nyob rau toj siab no ces ua neej txom nyem tshaj plaws, khaws ua liaj ua teb npav qos li xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv qhov ua liaj tas muaj rau xya hnub li no xwb na. Kuv thaij lub zog rau nej sawv daws tau pom yom. No na, no yog kuv lub zog na, lub zog Hmoob no na. Ho tib no muaj lub roob siab tshaj plaws na. No ces yog peb lub zej lub zog na. Peb lub zog ces zoo li no xwb os. Ib pliag no kuv yuav coj peb mus, kuv thaij ci qaib rau peb sawv daws tau saib yom, thiab coj peb mus saib ci qaib zoo li cas yom. Kuv tus tij laug thiab tus niam tij lawv tseem tab tom ci na, kuv tuaj thaij me ntsis rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom xwb na. Ntawm no, Hmoob ci qaib ntawm tej no, rauv taws tej no zoo no tas na. Puag tim no ces yog rov tim txoj kev luj kws peb lub tab laj ces pem no na, pem cov heev thuv no rau pem na. Tim no txoj kev luj yuav mus rov nrag peb lub hwj na, peb lub hwj mus Kaj Tsaim nyob nrag na. Lub roob no zoo nkauj tshaj plaws, yog tias leej twg nyiam no los ho tuaj saib na, ho tuaj ncig ua si saum lub roob no. Lub roob no muaj lub npe tias Xoov Khoom Loo nyob ntawm Mus Kaj Tsaim no na. Roob muaj lub npe tias Xoov Khoom Loo nyob ntawm Mus Kaj Tsaim na. Yog tias leej twg xav tuaj tsis tau pom, xav tuaj ncig ua si no los tuaj, ho hais tias tus tuaj ib ob zaug no los ho tuaj na. No tam sim kuv tus tij laug tseem tab tom rov rauv taws yuav ci qaib na. Ib pliag no kuv thaij rau nej sawv daws saib kuv tus tij laug ci qaib zoo li cas na. Ib leeg tuaj saum lub roob no mas kho siab tshaj plaws, kho siab khuj khuav xwb os. Lub roob saum no mas ntxhab tshaj plaws na, hauv no mas pob zeb pob tsuas ntxhab li no xwb os. Ntxhab caj ntxhab tuas li no xwb na. Kuv mus thaij kuv tus tij laug ci qaib seb zoo li cas yom. Ib pliag no kuv ho thaij me ntsis rau peb sawv daws tau saib na.